Ta aki nana na Fundacion Fe, Esperanza y Amor. Anto nos ta siñando mane tur siman nos ta hacié cu muchanan y cada bes un luna nos tin algo pa muchanan tambe. Nos ta siñando na Aruba promoviendo e agricultura. Pero esey no ta di awo, mi ta promoviendo agricultura na Aruba for di 2013. Bueno, mi ta siñando con pa planta di un yuca, ban bisa un banana, cosnan cu nos ta esencial, cu nos ta usa tur dia na Aruba o tur dia un ama de casa mester usa. Nos ta mi ta siñando nan pasobra nos ta biba den un isla, nos bella isla Aruba, nan ta bisa cu e ta hopi calor, pero si bo tuma dedicacion, prome bo ta pone Dios prome lugar, anto despues bo ta planta tur bo cosecha, nos ta cosecha pasobra nos ta yama e programa ta planta awe pa cosecha mañan. Mi no tin excepcion di muchanan, tur esun cu kier siña pa bira un cunukero famoso profesional, con pa siña pasobra hende di mondi mi ta, mi ta hende di campo, di un campo di Republica Dominicana. Well, pa awoki mi ta haciendo, mi no, e no tin ningun costo. Pasobra, pa mi ta un persona cu Dios a sana mi di cancer. Mi ta tin un cancer cronico. Na 2010 doctor a duna mi 3 luna di bida, anto mi ta duna back, locual cu Dios a duna mi. Pasobra ta bisa den su palabra, duna pa gracia, locual pa gracia bo a ricibi. Hopi añanan atras, pero 2013, dor cu m'a bay traha na Milieu, Directie Natuur y Milieu, m'a trece tur e cosnan inclusive ministernan cu nan a bin caba, m'a duna mi proyecto, m'a bisa nan con pa planta, pasobra ta bunita, nos Aruba ta bunita caba, pero si cada caminda nos ta planta, en bes di planta un mata cu bo no ta haya cuminda di dje, bo no ta haya fruta, e ta mas miho cu bo tin un mata di fruta mes y berdura, pasobra tur cos cu na Aruba ta importa. Te ainda mi no tin un costo y mi no ta bay pone un costo pa esey. No, m'a siña cu nos planta mata, pa siña muchanan tambe cu nos conoce pa yuda nan y siña nan con pa planta mata nan. Mi ta planta bonchi largo, aguacate y bonchi largo y tambe berenjena. Y por tambe mane mas man, un par tur vegetables nan. Vegetales. Vegetal. Cu m'a siña cu tambe nos por traha cuminda cu tur e matanan cu nos traha. Pasobra den Biblia ta bisa cu hambrura ta bay bin y hambrura kiermen cu tur e marketnan den mundo ta bay ta baci. Nos a siña planta mata y cosecha pasobra hambrura ta den bin y nos a usa reciclahe, mane siman pasa m'a bin anto m'a yuda mi wela haci hopi cos mane nos a planta batata, nos a planta aguacate, nos a planta hopi matanan y tambe m'a yuda mi wela muha matanan pa nan no muri y tambe nos a usa hopi reciclahe mane copi, nos a usa e bakinan di lechi, hopi cosnan mas. Corda!